Vala ngwatanĩo ya ũlei Azimio One Kenya nĩyaendeea kũthing'ĩlĩĩla vena itumi mbĩanu sya President William Ruto kwĩvetanga kĩvĩlanĩ kumana na ũaani ũla ũnakũsĩĩwe maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill kyumwa kĩvĩtũku na aa ma oyu maendee ma kũleana na ũsumbĩ wake. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana silikalĩ yakosa mũsamo kũla kwĩ mwene nthĩ, vayingwa ũndũ ũngĩ ateo kwĩvetanga kĩvĩlanĩ, vala wakũlya President William Ruto avikĩĩe kwĩthĩwa aikalata kwĩkĩa saii ya mwĩao mweũ wa IEBC no kana kũnengane mwanya wa ũnyuvi wa makomishona meũ ma nzama ĩĩ. Benjamin Mwaka kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi na maũvoo asu. Mũsukumo wa kũmwenda President William Ruto evetange kuma kĩvĩlanĩ kumana na ũndũ silikalĩ ĩnaũngamĩie maandamano ma mũika wa Gen Z kyumwa kĩvĩtu nĩũendee kwongeleka vinya kĩla mũthenya. Ngwatanĩo ya Azimio yĩweta President Ruto ndesa kwĩvathũlana na ikuũ sya amũika nthĩnĩ wa maandamano ano, na ona kũvalũka kwa mũtalatala wake wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wa 2024 nĩ wonany'o wĩ ũtheinĩ. Ĩĩ nĩ silikalĩ yaaisye mũĩkĩĩo na mũsamo tene vyũ methonĩ ma ene nthĩ. According to the Kenya National Commission on Human Rights, local and international media, the police executed a shoot-to-kill order that extinguished 41 young Kenyan promising lives, with over 300 Kenyans admitted to hospitals with gunshot wounds. It is time for Ruto to take responsibility for all his actions. He has blood on his hands and he should go to allow for a smooth transition of power. Kenyans have had enough of Ruto and are demanding that hashtag Ruto must go today, not tomorrow. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, ngwatanĩo ĩĩ nĩyookĩlya makũlyo manene ĩũlũ wa ĩseso ya ũnyuvi wa makomishona eũ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC kwĩthĩwa yĩendee kwĩkusya o na ĩtina wa mwĩao kwĩthĩwa wavĩtũkĩthiw'e mbungenĩ, vala meenda President Ruto akalĩle kũwĩkĩa saii no kana ĩseso yĩĩ yambĩĩsye na mĩtũkĩ. Azimio demands that the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2024 be immediately signed into law. We are aware that this bill has been sitting on Ruto's desk for days now, and the Kenya Kwanza dictatorship is reluctant to sign it into law. As a coalition, we call out Ruto and demand that he assent to this essential bill that allows citizens to hold their representatives in the legislature accountable. By the way, the constitution says if you want to withdraw your member of parliament, you have to wait for 2 years. The 2 years are coming to an end on the 9th of August. So really, this is timely. Ĩndĩ ona wĩ ovo, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kya Senate kũkonya maũndũ ala maendee oyu, maseneta nĩmakũlya Inspector mũnene wa volisi Japhet Koome atie wĩa kumana na movalũku ma volisi ũtongoinĩ wake na ĩtambya yake ya kũendeea kũvindya ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee kwasya mathayũ na wanangĩko wa malĩ ũendee ũkũsĩĩwa maandamanonĩ aa ma oyu. Talking about incompetence and lack of capacity, the Inspector General of Police is the embodiment of lack of capacity to lead the Kenya Police Service. Mr. Koome must leave office immediately for this country to enjoy peace and tranquility. Na kũu kwĩ ũnĩ, maandamano aa mayĩkwatĩwa kũendeea. Ndongoi ya ODM, Raila Odinga, nĩyaumya ũkany'o mũnene kwa silikalĩ ĩthwe ngũnũ savalĩ kũsiĩĩa syĩko sya ũng'ei na ũsangili ilikw'a mĩatĩanĩonĩ ĩĩ. Raila eweta maandamano aa mambĩĩe nesa kwa mũuo, ateo oyu nĩmalekeleilwe nĩ mboleli na mang'endile na kũtuma ene nthĩ vamwe na atandĩthya aingĩ maitala wasyo mũnene ĩtina wa maviasala moo kũtũlwa, kĩndũ kĩla ũkwenda kĩũngamw'e nĩ silikalĩ na mĩtũkĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.